Lalhai pakhatna bung 18. Ahab kuoma Elija a kîr nâwk. Chun ni tam tak hnunga chun hieng hi a hung na, a kum thum kum chun Lalpa thu chu Elija kuoma a hung tlung a, Va fe la, Ahab kuoma va inlang rawh. Chuongchun hnuoi chunga hin ruo hung insûrtir ka tih, tiin. Chun Elija chu Ahab kuoma inlangtir ding chun a fe ta a. Samari rama chun ṭâm chu a nasa hle el a. Chun Ahab chun Obadia, a insûng tieng hotu chu a ko a. Obadia chu Lalpa ṭi mi tak a na, hieng hi a hung na, Jezebelin Lalpa zâwlneihai a rawt rak lai khan Obadia chun zâwlnei 100 a ṭhuoi a, pûkah 50 peiin a thup hmang a, bei le tuiin a châwm hlak a nih. Chun Ahab chun Obadia kuoma chun, Tuihnâr po po le varum umna po po va fang ta khai, sakawrhai le sabengtunghai hi ei sandam theina dingin hlobet dâm ei hmu pêk thei el rawi maw? Chuong naw chun chu ranhai hi chân vawng rawi ei tih, a ta. Chuongchun ram fang suok ding chun an insem a. Ahab chu a khâtin lampui dangah a fe a. Chun Obadia khawm chu a khâtin lampui dangah a fe a. Chun chuonga Obadia a fe lai chun, ngai ta, Elija le chun an intuok a. Chun ama chun a la hriet a, chuongchun a bawkkhup a, Nang i ni maw, ka pu Elija? a ta. Chun ama chun a dawn a, Ni e, fe la, ngai ta, Elija chu sawtaka sawn a um, tiin i lalpa va hril rawh, a ta. Chun ama chun, Thil ieng am ka suksuol a, i siehlaw hi that dinga Ahab kuta pêk i nuom el chu? Lalpa i Pathien hringna sâlin ka hril a nih. Ka pu hin nangma inzawngtir nawna hnam le ram hrim hrim a nei naw i sawn naw. Hitaka hin a um nawh, an ti chun an hmu naw che thua ram le hnam chu ṭawngsie an khâmtir pei a na. Tuhin nangin fe la, ngai ta, Elija sawtaka sawn a um ie, tiin i pu va hril rawh i ti el a. Hieng ang hi hung nîng a ta, ka mâksan phing che le hin Lalpa thlarauin ka hriet nawnaah la hmang sîng a ti che a. Chuongchun Ahab chu ka va hril a, a hung hmu thei si naw che chun a mi that el ding i sawn naw. Nisienlakhawm i siehlaw hin ka tleirawla inthawk ta Lalpa chu ka ṭi hlak si a. Jezebelin Lalpa zâwlneihai a rawt rak laia ka thilthaw, Lalpa zâwlneihai laia mi 150 peia pûkah ka thup hmang a, bei le tuia ka châwm zie kha ka pu hi an hril naw che nîng a ti maw? Tuhin nangin fe la, ngai ta, Elija chu sawtaka sawn a um ie, tiin i pu va hril rawh i ti el a, mi that ngei a ti leh, a ta. Chun Elija chun, A hmaa ka ngîrna hlak sipaihai Lalpa hringna sâlin ka hril a nih. Vawisun hin a kuoma kân lang ngei ding a nih, a ta. Chuongchun Obadia chu Ahab va be ding chun a fe ta a. A hril a, chun Ahab chu Elija hmu tum chun a fe ta a. Chun hieng ang hi a hung na, Ahab chun Elija chu a va hmu chun, Ahabin a kuoma, Nang i ni maw Israelhai suklungzîngtupa? a ta. Chun ama chun a dawn a, Israelhai hi ka suklungzîng naw ie. Nang le i pa sûnghan annawm in suklungzîng lem Lalpa thupêkhai chu nghatsana Baalhai i pawm lem tâk lei hin. Chuleiin tuhin Israelhai po po le Baal zâwlnei 450 le Asera zâwlnei Jezebel dawkâna thlaithleng awt ve hlak 400-hai kha ka kuoma Karmel tlânga va inko khâwmtir rawh, a ta. Karmel tlânga inelna. Chuongchun Ahab chun Israel thlahai po po lai chun mi a tir a, zâwlneihai chu Karmel tlânga chun a ko khâwm a. Chun Elija chun mipuihai po po chu a va hnai a, Lungâwp inkaiin ieng chen am in um ding a na? Lalpa chu Pathien a ni chun ama chu zui unla, chun Baal chu a ni chun zui ro, a ta. Mipuihai chun bau khat khawma an dawn nawh. Chuongchun Elija chun mipuihai kuoma chun, Lalpa zâwlnei la um chu keima chau hi ka na, Baal zâwlneihai ruok chu mi 450 an nih. Chuongchun bâwngchal pahni mi hung pe hai sienla, anni chun bâwngchal pakhat chu an puol dingin thlang hai sienla, chan nawi hai sienla, thing chunga sie hai sienla, a hnuoia mei sêm lovin, chun keiin bâwngchal pakhat chu buotsai vêng ka ta, thing chunga chun sieng ka ta, mei sêm bik naw ning a. Chun nangni chun in Pathien hming chu lam unla, kei khawm Lalpa hming lam ka ta. Chuongchun, meia hung dawntu Pathien chu Pathien ni raw se, a ta. Chun mi po po chun an dawn a, An dik a nih, an ti tawl a. Chuongchun Elija chun Baal zâwlneihai kuoma chun, Nangnin bâwngchal pakhat hi in puola dingin thlang unla, buotsai hmasa ro, nangni chu in tam deu hi. Chun in pathien hming chu ko unla, amiruokchu a hnuoia mei chu siem naw ro, a ta. Chun bâwngchal an puol chu an lâk a, an buotsai ta a. Aw Baal, mi hung dawn rawh khai, tiin. Zingkara inthawka sûn chenin Baal hming chu an ko a, nisienlakhawm riva iengkhawm chu a um dêr naw a, a dawntu hrim hrim hlak an um bawk nawh. Chun an maichâm siem vêla chun an inchâwm el a. Chun sûn lai tak chun hieng ang hi a na, Elija chun anni chu ti elin, Khêkin ring ro, pathien a ni si a, an ngaituo hri amanih, an bi hmang vak amanih, a fe hmang hri amanih, annawleh a in pala sukṭhang a ngai khawm nîng a tih, a ta. Chun inring tak takin an khêk a, an thaw hlak angin chemte le feihaiin an thi suok zawt zawt khawpin an inâtin an insun a. Chun nisa a hung inher chun hieng ang hi a hung na, zântieng inthawi hun chen hin an hril ruol dul dul zing a. Nisienlakhawm râwl riva hrim hrim a um naw a, dawntu ding hrim hrim amanih, a lo ngaisaktu hrim hrim amanih khawm an um bawk naw a. Chuongchun Elija chun mipuihai po po kuoma chun, Mi hung hnai ta u khai, a ta. Chun mipuihai po po chun an va hnai a. Chun Lalpa maichâm sukchim ta hnung chu a siem ṭha a. Chun, I hming chu Israel nîng a tih, ti a lo dawngtu Jakob nauhai hnam zat lung 12 Elija chun a lâk a. Chun chuong lunghai chun Lalpa hmingin maichâm a siem a. Chun maichâm vêl chu bu chi tekhawng hni inleng ding zet hin a cho khur a. Chun thing chu a hang sep fel a, bâwngchal chu a chan nawi a, thing chunga chun a sie a. Chun bêl pali tuiin suksip unla, pumrawhmang thilinhlan le thing hi hung bûk khum ro, a ta. Chun hung bûk khum nâwk ro, a ta. Chun an hang bûk khum nâwk a, chun a vawi thumna dingin, Hung bûk khum nâwk ro, a ta. Chun a vawi thumna ding chun an thaw nâwk a. Chun tui chu maichâm vêla chun a luong ta dum dum a. Chun khur chu tuiin a suksip ta bawk a. Chun zântieng inthawi hun lai chun hieng hi a hung na, zâwlnei Elija chun a va pan hnai a, Aw Lalpa, Abraham hai, Isak hai, Israel hai Pathien, nang Israelhai rama Pathien i ni le, kei hi siehlaw ka na, hieng po po hi nangma thua thaw ka nih ti vawisun hin hre tawl raw hai se. Mi lo ngaipêk la, hieng mipuihai hi nang Lalpa hi Pathien i na, an lungrilhai inlettir nâwk ta a nih ti an hriet theina dingin, aw Lalpa, mi lo ngaipêk rawh, a ta. Chuongchun Lalpa mei chu a hung tla a, pumrawhmang thilinhlan dâm, thing dâm, pilvut dâm, lung dâm chu a kâng hmang a, khura tui khawm chu a hip kang ta vawng a. Chun mipuihai po poin chu chu an hei hmu chun an bawkkhup a, Lalpa hi a lo nih, Pathien chu, Lalpa hi a lo nih, Pathien chu, an ta. Chun Elija chun an kuomah, Baal zâwlneihai hi man unla, pakhat khawm insuo naw ro, a ta. Chun an man a. Elija chun Kison vadunga chun a ṭhuoi thlâk a, chutaka chun a that tawl a. Ruo surna dingin Elija ṭawngṭai. Chuongchun Elija chun Ahab kuoma chun, Hang fe la, fa in hang dawn ta rawh, ropui ri nasa tak a um a nih, a ta. Chuongchun Ahab chu fa le dawn dingin a hang fe ta a. Chun Elija chu Karmel tlâng sîp tieng chun a hang fe a. Chun hnuoi tieng a kûn a, a kapkâra chun a hmai a rawl a. Chun a siehlaw kuoma chun, Hang fe la, tuipui tieng hang thlir ta khai, a ta. Chun a hang fe a, a hang thlir a, Iengkhawm a um nawh, a ta. Chun ama chun, Fe nawk rawh, vawi sari chen, a ta. Chun a vawi sarina chun hieng ang hi a hung na, ngai ta, tuipuia inthawkin mihriem kut ruol chau hi sûma lâwn kai nel nel a, sûma, a ta. Chun ama chun, Hang fe la, Ahab kuomah, I tawlailîr buotsai la, fe thla ta rawh. Ruoin dang rawi a ti che, ti rawh, a ta. Chun sawt naw tea chun hieng hi a hung na, vân chu thli le sûmin a hung dum ta khup el a, ruopui vânâwn a hung sûr ta a. Chun Ahab chu tawlailîra chuongin Jezreel khuoah a fe ta a. Chun Lalpa kut chu Elija chunga chun a um a, chuongchun a dîr a kei a, Ahab hmaa chun Jezreel khaw lûtna chenin a tlân ta a.